Tere õhtust, head vaatajad! Eetris on tänased 27. mai Tallinna uudised. Kahe nädala jooksul töötab Tallinn välja nii kokkuhoiukava kui ka lastega perede toetamise vajaduspõhised meetmed. Mida rohkem on lapsi peres, seda suurem on koormus ja seda suurem on ka risk, et perel võivad tekida majandusraskused. Pirita rannas käivad viimased ettevalmistustööd algavaks suvehooajaks. Me lõpetame nüüd siin reedeks kindlasti ära ja esimeseks juuniks proovime siis kindlasti panna kahte lippu masti nii Tallinna lippu kui Pirita lippu. Kakkumäe rand on hooaja alguseks peagi valmis. Homme hommikul sõelutakse liiva ja üle on värvitud eelmise aasta inventar. Samuti on parandatud siin Kakkumäe rannas nii-öelda rannapargi pingi tehtud uus haljastus. Ma arvan, et need, kes siin eelmisel aastal käisid, võib-olla ei tunne kohe kohta äragi. Avatud Eesti fond tunnustas täna inglisekeelse veebiajakirja Estonian Worldi tegijaid. Meil on üle 50 000 jälgija sotsiaalmeedias ja kuni 150 000 lugejat kuus, et seda ei ole võimalik enam ainult missiooni või hobi korras teha. 50 Eesti kirjandusteost jõuavad enne jaanipäeva huvilisteni heliraamatutena. Heliraamatud, mis maailmas on väga kiiresti kasvav trend, ei ole Eestis võimalik osta ega alla laadida. Kahe nädala jooksul töötab Tallinn välja toetusmeetmed lastega peredele. Eelkõige puudutab see lasteaia kohatasu soodustusi. Eri olukorra aegsest soodustusest kõigile saab nüüd edaspidi vajaduspõhine tugi just raskustesse sattunud lapsevanematele. Kuni mai lõpuni on Tallinnas kõik lasteaialaste vanemad kohatasust vabastatud. Edasi aga plaanib Tallinn toetada lastega peresid vajaduspõhiselt. Kriisi ajal meie toetused peavad olema eelkõige vajaduspõhised. Ja kui me räägime lasteaia kohatasust, siis muidugi see on ka üks võimalus, kuidas eelkõige peresi, kus on lapsed, sest ka enne kriisi aega me teadsime, et kahjuks on nii, mida rohkem on lapsi peres, seda suurem on koormus. Samas on linnal üle vaja vaadata ka investeeringute kava, sest kriisis peab ka nendega jätkama. Teatud valdkondades tuleb aga paratamatult otsida võimalusi kokku hoida. Mõned asutused peavad enda tegevust lõpetama. Mõned asutused tuleb liita oma vahel. See annab võimaluse kokku hoida just juhtimisstruktuuri optimeerimise arvelt. Ja samas me ei kaota kvaliteedi ja tihti vastupidi, see kvaliteet kasvab ja efektiivsus kasvab. Ja siis see peaks olema meie esimene samm. Läheneva rannahooaja eel tegime ringkäigu pealinna randades, et näha, kuidas ollakse valmis rannahooajaks. Pirita rannas antakse veel viimast lihvi elolavaks suveperioodiks. Tänan ilus ilm meelitas kohale juba ka esimesed päevitajad. Ametlik rannahooaja algus Pirital on 1. juunil. Ettevalmistused rannahooajaks algasid juba mai algul murdunud puude ja okste koristamisega. Täna piirati veel päästameti palvel ranna teeäärset ala puuokstest. Kõige suurem töö, rannaliiva sõelumine, kogu rannajoona ulatuses on samuti juba tehtud. Sellest aastast tehakse seda 2 korda kuus. Aastatega ikka koguneb, et meri käib edasi tagasi. Et vahepeal ta tuleb siia metsatukani täiesti välja ja tihti peale on tekkinud, et meri toob paraku kaldale ütleme, pisemalt sodi, mis siis on liiva alle jäänud ja tänu selle sõelumise tehnikale me saame selle sodiselt kätte ja me saame puhtama ranna, ehk võib öelda nii-öelda oma Miami Beachi. Kui mujal maailmas seatakse koronakriisi tõttu piiranguid ka rannas olijaile, siis meil randasektsioonidesse ei jagata. Distantsi hoidmine jääb päevitajate enda vastutusele. Tippajal võib aga Pirita rannas olla ligikaudu 30 000 inimest. Meie nagu mingid linte nüüd liiva peale ei hakka tõmbama, et meie lähtume ikkagi inimeste enda ohutuse tagamõttest, et kes soovib, see peab sellest piirangust kinni, kes ei soovi. No, sellel tuleb oma vastutus ise pärast kanda. Küll me teeme pidevalt rannakabiinide puhastust, attraktsioonide, ehk mänguväljakute puhastamist. Need on igapäevased tööd ja need käivad selle teenuslepingu osutamise juurde.
Selle aasta uuenduste hulka kuulub varasemast tihedam prügikoristus ja prügikastide tühjendamine. Seda tehakse nüüd igal hommikul enne kella 8. Esmakordselt paigaldatakse randaga tasulised rannakabiinikapid. 1. juunist rannahooja alguses alustavad tööd rannavalve ja jäätisemüüjad. Rannahooaja teemal me ka tänast saadet jätkame. Haabersti linnaos on juba mitme nädala jooksul teinud ettevalmistusi algavaks rannahooajaks. Homme hommikul hakatakse Kakumäe rannas liiva sõeluma, sest pehme ja puhastatud rannaliiv kuulub kahtlemata suvemõnude juurde. Vaid jahetuul oli see, mis päevitajad Kakumäel ära kohutas, sest rand ise on suvehooajaks valmis ja värskenduskuuri läbinud. Me oleme üle värvinud kõik eelmise aasta inventaari, näiteks meie väga ilusad ja mugavad lamamistoolid. Samuti on parandatud siin Kakumäe rannas nii-öelda rannapargi pingid, tehtud uus haljastus. Ma arvan, et need, kes siin eelmisel aastal käisid, võib-olla ei tunne kohe kohta äragi. Et me oleme väga palju panustanud nüüd sel aastal nii Harku kui ka Kakumäe randa ja ma loodan, et see toob ainult rõõmu. Nii mõnigi varajane päikesekummardaja, kelle eesmärgiks saada pruuniks, näiteks 2. juuniks, pages Kakumäe külma tuule eest hoopis Harku järve äärde soojale liivale pikutama. Kuidas päike võtab? Nee, võtab. Käite siin juba pikemat aega? Ei, mõnikord arva satub. Tegelikult rannahooaeg ju alles algab, aga mida näiteks teie arvate selle suvisest rannahooajast, mis on reeglitega 2+2? No siin pole ju erilist vahet. Et inimestel distants on sees nii, et midagi ei ole muhtunud. Palun jälgige seda 2+2 reeglit nii palju kui vähegi võimalik. Linnaosa valitsused panevad ka kõikjale nii-öelda meeldetuletavad sildid randadesse. 1. juunist hakkab kõikides Tallinna randades valvet teostama turvafirma G4S, kelle prioriteediks on küll inimeste turvalisus vees, kuid kes jälgib ka 2+2 reeglist kinnipidamist. Ühiselt kasutatavat rannainventari desinfitseerima ei hakata. Kõik saavad aru, et see ei ole realistlik. Mis tähendab seda, et jällegi inimese individuaalne vastutus on see kõige olulisem võtmekoht. Lemmikloomad on küll pereliikmed, aga rannavette ja liivale hullama pole nad siiski lubatud. Koeraga tohib rannaäärsetel teedel jalutada vaid siis, kui ta on rihma otsas. Veetemperatuuridest me tänases saates veel juttu ei tee, aga nagu ilmainimesed teavad rääkida, siis tuleb ujumiseks sobivat veesoojust veel mõnda aega oodata. Kuidas on aga lähenevaks hooajaks valmis Põhja-Tallinna rannad Stroomil ja Pikakaris, sellest räägime juba meie homses uudiste saates. Nüüd aga veel mõned pealinna teemad lühidalt. Tallinna linnavalitsuse otsusega nimetatakse Tallinna Kopli noortemaja ümber Kopli huvikooliks. Ümbernimetamine on vajalik, kuna uus nimi on täpsem ning kajastab huvikooli tegevusi ega eksita arvama, et tegemist on avatud noorte keskusega. Tegemist on munitsipaal huvikooliga, mille tegevuse eesmärk on luua lastele ja noortele mitmekülgse arengu ning huvihariduse omandamise võimalused muusika, kunsti, tehnika ning üldkultuuri valdkonnas. Selle nädalaga lõpeb projekt, mille käigus telliti koronakriisist tulenevalt venekeelses telekanalis PBK uudistesaadet Tallinna uudised. Linnapea Mihhail Kõlvarti sõnul lõpeb saate eetrisse andmine nii, nagu see oli algusest peale planeeritud. Lisades, et projekti võib lugeda õnnestunuks, kuna Tallinna uudised tõusis kiiresti üheks populaarsemaks venekeelseks telesaateks. Tallinna uudised oli alates märtsi ja lõpust eri olukorra ajal PBK eetris esmaspäevast neljapäevani algusega kell 20.30. Kas te olete kunagi lugenud veebi väljaannet Estonian World? See on nimelt sadadele tuhandetele välismaalastele üheks oluliseks allikaks, kus nad saavad infot Eesti kohta. Avatud Eesti fond tunnustas täna Estonian Worldi tegijaid juba 23. korda väljaantava koosmeele preemiaga. Avatud Eesti fondi koosmeele auhinna eesmärgiks on avaldada lugupidamist neile, kes kaasa aidanud avatud ühiskonna kujunemisele nii Eestis kui mujal. Estonia Worldi valimine ei olnud keeruline, just võttes arvesse seda, millise missioonitundega nad on püüdnud Eestit tutvustada väljapoole, aga ka tuua mujalt maailma kogemust Eestisse ja seda hea ajakirjanduse kaudu ja mis on ka väga tähtis maailma jaoks ka inglise keeles. 2012. aastal Londonis resideerunud kolme Eesti noormehe poolt asutatud ingliskeelsete uudiste veebileht
põhines missioonil ja kodanikualgatusel. No Estonian World alustas tõesti missiooniprojektina, aga praeguseks minu jaoks on ta muutunud tööks. Et nii, ta on väljaanne lihtsalt kasvanud nii suureks, meil on üle 50 000 jälgija sotsiaalmeedias ja kuni 150 000 lugejat kuus, et seda ei ole võimalik enam ainult missiooni või hobikorras teha. Et see on kvaliteetne väljaanne ja see nõuab tegelikult suurt tööd. Väga palju tööd tehakse veebilehe loomisel vabatahtlikkuse alusel. Mina olen teinud siis kaastööd peamiselt vabatahtlikult ka juba 8 aastat, et lisaks siis tulime ka Silveriga vastavalt 6 ja 7 aastat tagasi Eestisse, mõlemad siis tagasi Inglismaalt ja Saksamaalt ja meie koostöö on jätkunud ka muude põnevate projektidega, nagu näiteks Astonishing Evenings ja Astonishing Life, kus me siis samamoodi üritame eestlasi ja välismaalasi kokku tuua, põnevaid üritusi korraldada Tallinnas. Et kindlasti loodame jätkata pärast kriisi. Täna üle antud koosmeele auhinnaga kaasneb 1000-eurone tänusumma ning traditsioonina kunstnik Marje Üksise graafiline leht koosmeele sammas. Loodetavasti nad saavad tulevikus rohkem ka kohalikku toetust, et oma tööd jätkata, sest see info, mis läheb maailmale nende kaudu välja, on hindamatu. Aga läheme saatega edasi. Enne jaanipäeva peaksid olema huvilistele kättesaadavad esimesed eestikeelsed audioraamatud. Digiaastaraamas loetakse näitlejate poolt sisse koguni 50 eesti kirjaniku proosateost. Selle sammuga loodetakse tekitada ka Eestis suuremat huvi heliraamatute vastu. Digikultuuriaasta juht Martin Adamson endib, et kogu e-riigi edukuse juures ei ole Eestis heliraamatute turgu, mis mujal maailmas on väga kiiresti kasvav trend. Nüüd kasutati ära koroonaaega ja kodus istuvaid näitlejaid, tehti kiired otsused, valiti esialgu 50 Eesti autori proosateost ning lasti need näitlejatel sisse lugeda. Ma loodan, et see turg tõesti läheb käima ja see annab natukene tuge meie kirjastustele, laiemat levi meie kirjanikele. Ja ühtlase tööd meie näitlejatele, kes praegu jätkuvalt natuke jõude istuvad. Audioraamatute valikus saab olema raamatuid koolilastele, näiteks Andrus Kivirähki, Oskari asjad või Tont ja Facebook. Täiskasvanutele pakutakse helifailidena näiteks Mihkel Muti, Indrek Hargla või Tõnu Unnepalu teoseid. Heliraamatuid saab osta ja alla laadida enne jaanipäeva selleks spetsiaalselt loodud keskkonnas, mis hetkel on veel välja töötamisel. Heliraamatute hind tõenäoliselt tuleb sinna kanti, kus on praegu e-raamatud ehk digiraamatute hind. Vahepeal koronaepideemia eriolukorra ajal jäi paljudel kahe silma vahele, et e-raamatute käibemaksu alandati 9% peale. Nii et ma eeldan, et nad tulevad kindlasti odavamad kui poest paperraamatu ostmine. Aga kui mõelda, miks seda peaks üldse tegema, miks peaks seda ostma, et paljudel inimestel on kes istuvad ummikutes autodus, sõidavad pikki vahemaid, meeldib aias töötada ja ei ole võimalik ise käes raamatut hoida. See on väga mõnus võimalus kuulata Eesti parimate näitlejate Tambet, Tuisk, Jan Uuspõld ja nii edasi. Nende poolt ette loetud ja nagu täiendava kvaliteediga Eesti kirjandusteosed. Heliraamatute turg käivitatakse digikultuuri aasta raames koos Kultuuriministeeriumiga. Eeloleval ööl pilvisus tiheneb ja sajab hoo vihma. Puhub läänekaare tuul 3-7 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 7-9 graadi. Homme päeval on vähese pilvisusega kuiv ilm. Puhub loode ja läänetuul 4-8, puhanguti koguni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Reede öösel on selge ilm, puhub loode ja põhjatuul 4-8, puhanguti kuni 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 graadi. Reede päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub valdavalt loodetuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 14-16 graadi. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 7-9 graadi. Ning laupäeva päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm ja õhutemperatuur on 15-17 graadi. Sellised olidki tänase saate teemad. Värsked Tallinna uudised on TV6 eetris taas homme õhtul kell 6. Ma tänan teid vaatamast. Ilusat õhtu jätku.